Thaum ub os, niam noj qe qaug, niam tuag lawm nrauj, txiv noj qe tod, txiv tuag lawm ntxov lauj. Ces tub ntsuag, tshuav tub ntsuag ces thaum tub ntsuag nrog niam thiab txiv nyob ces tub ntsuag ib leeg xwb ces niam thiab txiv hlub hlub ces tsis pub ntsuag ua dab tsi ces ntsuag tsis txawj ua noj ua haus. Niam thiab txiv tuag tag lawm ces ntsuag txawm mus nrog niam hlob txiv hlob nyob los ntsuag tub tub nkeeg, lawv txib tsis tau ntsuag, ntsuag tsis pab lawv, lawv dhuav dhuav lawv tsis xav yuav. Mus nrog niam ntxawm txiv ntxawm nyob los ntsuag tub tub nkeeg, lawv ntxub ntxub lawv thiaj tsis hlub ntsuag. Ib xyoo los txog, xyoo tshiab los txog, luag niam tua qaib tua npua noj, hau qaib hau qe rau luag tej tub tej ntxhais, ib leeg lub qe, ib leeg ib tug nciaj puab. Ntsuag niam quaj quaj cev tes ncuv los lawv tsis pub rau ntsuag noj. Lawv hais tias ntsuag tub tub nkeeg, tsis pab peb, peb tsis pub ntsuag noj. Ces lawv cem cem ntsuag ces muab ntsuag thawb rau nraum zoov lauj. Ces ntsuag quaj quaj mus zaum nraum taw rooj nraum phab ntsa. Ces ntsuag quaj quaj ces txawm tuaj ib tug yawm txiv laus laus tuaj nrog yim Hmoob ntawd noj peb caug, tuaj nrog lawv noj mov. Ces tus yawm Hmoob ntawd txawm tias, Me tub, ua cas koj quaj quaj? Tub hais tias, me tub ntsuag hais tias, Yawm txiv, lawv noj mov noj nqaij, lawv twb tsis pub kuv noj, es lawv cem cem kuv, lawv muab kuv thawb rau nraum zoov lawm, es nim no kuv tu tu siab kuv quaj. Ces tus yawm txiv txawm hais tias, Me tub, kuv qhia rau koj, koj txhob tu siab mog, lawv tsis pub koj noj los txhob tu siab os. Koj mus txiav xyoob es koj mus txua hneev zob xub es koj mus tua nas tua noog lawm tim hav zoov es koj noj nqaij nas nqaij noog xwb, es koj txhob ntshaw lawv nqaij noj nawb mog. Nqaij nas nqaij noog qab ib yam li nqaij qaib nqaij npua thiab xwb, es koj ua li ntawd ces koj tsis nqhis lawv tej nqaij mas me tub. Ces tub ntsuag txawm tias, Ua li los yawm txiv no ces tub ntsuag quaj quaj ces tub ntsuag txawm xav xav ces nws txawm tias, Ab, kuv twb loj tsawv lawm thiab, cia kuv mus txiav xyoob txua hneev zob xub es kuv mam ua li tus yawm txiv hais. Nws mus txua hneev zob xub ces nws cia li mus nyob tim hav zoov ces nws mus tua nas tua noog noj xwb. Ces nws lawm, nws mus ib hnub ib tsam los nws yuav noj mov, nws muab nws cov nas cov noog mus pauv zej zog tej mov los noj ib qho los noj ua hmo. Tag kis nws mam muab ib qho nqaij nas nqaij noog mus pauv lawv cov mov los noj tshais xwb. Ntsuag mas ntsuag tub tub nkeeg, ib thaj teb los tsis muaj, ib tsob pob kws los tsis muaj, ib tsob nplej los tsis nrog luag muaj. Ntsuag mus tua nas tua noog ib hnub los txog, tsis muaj chaw nyob, ntsuag los nyob tom lawv tej cooj qaib, tom lawv tej nkauj npua xwb. Ntsuag ua li xwb lauj, ces niag teb chaws loj loj dav dav ces ntsuag txawm mus tua nas tua noog ces ntsuag txawm mus yuam kev rau ib lub hav zoov loj loj, ces lub hav zoov ntawd muaj ib lub zos dab poj ntxoog heev heev lawm. Ces dab poj ntxoog twb muab cov zej zog Hmoob ntawd noj tag lawm, zej zog noj tas lawm. Ces nim no cov niag poj ntxoog ntawd txawm sib tham hais tias, Ab, peb twb noj noj neeg tag lawm, ua cas tseem tshuav ib niag hu ua niag ntsuag no tseem yuav tuaj txog peb lub teb chaws no, ib tsam peb yuav tau noj hmo lauj, peb yuav tau noj, peb yuav tau ntxuag cawv lauj no ces nim no niag pog ntawd txawm tias, Ab, cia kuv mus pab niag ntsuag, yog ntsuag lub siab zoo no ces kuv cawm ntsuag es tsa ntsuag lub neej, yog ntsuag siab phem no ces ntshe kuv cia ntsuag rau poj ntxoog noj thiab. Ces niam tais poj dab txawm seev seev li ces niam tais poj dab txawm, lub niag hav zoov ntawd txawm muaj hav zoov loj loj muaj ib nyuag dej ntws si no nyob ntawd, ntsuag los sab tid los, niam tais poj dab zaum tus niag tshaib tshaib ntawm kev sab tim no. Niam tais poj dab tias, Ntsuag, koj mus dab tsi los na? Ntsuag tias, Niam tais, kuv mus tua nas tua noog los xwb. Niam tais, ua cas koj ho nyob qhov no? Lub teb chaws no twb tsis muaj ib tug neeg kiag li, hav zoov xwb, ua cas koj ho nyob qhov no? Koj tsis ntshai los? Niam tais tias, Me tub, kuv twb tsis muaj txiv, tsis muaj tub tsis muaj ki, kuv tshaib tshaib nqhis nqhis, kuv nqhis nqhis nqaij, kuv hnov hais tias koj tua nas tua noog tau nqaij ntau ntau. Kuv los nyob ntawm no kuv yuav los thov koj nqaij noj me tub. Me tub, thov koj muab koj cov nas cov noog tseev rau tus dej no, es koj tsis pub nqaij rau niam noj los thov koj muab plaub thiab muab quav pub niam noj, ces niam zoo siab lawm os me tub. No ces niag tub ntsuag txawm tias, Niam tais, kuv tsis kam os, yuav kom kuv muab plaub muab quav rau koj noj kuv tsis kam na. Koj los yog neeg kuv los yog neeg ib yam, cia kuv mam muab tseev rau tus dej no, kuv tseev tag kuv mam los muab rau koj noj. No ces ntsuag muab tseev tsuag tsuag tag ces ntsuag de nrho ib daim nplooj pov rhees ntawm niam tais poj dab xub ntiag. Ntsuag txawm tias, Niam tais, kuv muab cov no ntau thiab kuv muab cov loj rau koj na, mas yeej koj coj mus ces txaus koj noj ob peb hnub los niam tais lauj. Niam tais ntsia ntsia ces niam tais tias, Me tub, kuv tsis yog los thov koj nqaij noj. Ntawm no kuv hnov dab poj ntxoog hais tias lawv yuav muab koj noj thiab, es kuv los pab koj, kuv los sim koj lub siab. Yog tias koj lub siab zoo, ces kuv pab koj, kuv yuav tsa koj lub neej kom koj zoo. Ho yog koj siab phem, ces kuv yuav cia koj rau dab poj ntxoog noj no. Tab sis me tub, koj lub siab zoo zoo es koj niam muab nqaij ntau ntau rau niam noj ces no niam paub hais tias koj lub siab zoo zoo lawm ces niam los pab koj, niam tais poj dab yuav los pab koj, koj txhob txhawj txhob ntshai os. No ces niag tub ntsuag tias, Niam tais, yog li no yuav ua li cas mas? Koj pab kuv no pab li cas, wb yuav ua li cas? Ces niam tais poj dab tias, Me tub, kuv muab ib lub taub rau koj, muab ib rab ciaj rau koj, kuv ho muab nim no ib rab rauj rau koj na. Ib pliag no xwb, koj mus txog nrad muaj ib lub zos na, zej zog neeg tuag tag lawm os, mas koj mus nrhiav ib lub tsev kom zoo zog nyob. Koj mus no ces koj pom cov poj ntxoog tuaj na, koj muab koj rab rauj rab ciaj koj lub taub coj mus ci rau qhov cub os. Ces thaum twg lawv los, lawv yuav los tsev ces koj hais tias koj tsis muaj nyiaj muaj kub coj, tsis muaj khaub ncaws hnav, koj txaj txaj muag no ces lawv hle lawv tej nyiaj tej kub, tej nyiaj nplhaib kub lauj, lawv muab khaub ncaws tshiab tshiab pov tag nrho rau koj ces koj mam qhib qhov rooj os. Ces Ntsuag tias, Ua li los niam tais, ua tsaug nawb. Ces ntsia kiag na, ua cas Ntsuag ntsia no tib pliag xwb niam tais twb ploj lawm. Ces Ntsuag xav xav ces Ntsuag tias, Ab, ntshai kuv nqa niam tais rab niag rauj thiab rab niag ciaj thiab lub niag taub no nrog kuv mus lauj. No ces Ntsuag txawm muab nqa kiag los, los zoj ib pliag xwb. Thaum Ntsuag nrog niam tais poj dab tham tseem yog sawv ntxov na, ib pliag ntshis xwb ua cas Ntsuag los ib pliag xwb txawm sis tsaus ntuj lawm lauj. Ces Ntsuag thiaj mus nrhiav ib lub tsev, zej zog tsis muaj neeg li ces Ntsuag thiaj mus nkag rau ib lub niag tsev, Ntsuag thiaj mus rauv taws ncho tsuj tsawv ces ib pliag ntshis ces cov niag poj dab tuaj na. Cov niag poj ntxoog tuaj ces lawv tuaj khob qhov rooj, Nab yawm dab, nab yawm dab, koj nyob qhov twg tuaj, koj niam tuaj rauv rauv taws na? Nab yawm dab, qhib qhov rooj es peb los xyuas koj yom. Ntsuag tias, Hu, kuv tsis muaj khaub ncaws hnav, kuv tsis muaj nyiaj muaj kub coj, kuv txaj txaj muag na, mas kuv tsis qhib os. Ces niag poj ntxoog xav xav noj Ntsuag ces niag poj ntxoog hais tias, Me tub, yog li ntawd no, me tub Ntsuag, peb muab peb cov nyiaj cov kub, peb tej khaub ncaws tshiab tshiab, nplhaib nyiaj nplhaib kub no rau koj no koj puas kam qhib? Tsuag tias, Yog li mas kuv kam kawg. Ces lawv niam muab me ris me tsho tshiab tshiab nyiaj thiab kub pov pawg lug los puv nkaus tom tag rau Ntsuag lauj. Ces lawv pheej yuav los tsev ces Ntsuag txawm mas qhib qhov rooj. Ntsuag qhib qhov rooj lawv los ces lawv txawm tias, Leej yawm dab, koj nyob qhov twg tuaj peb tsis tau pom koj li? Ntsuag tias, Kuv nyob deb deb hos. Lawv ntsia ntsia ces lawv xav xav no Ntsuag ces lawv tias, Leej yawm dab, peb sib ntaus ua ncaug yom. Ces Ntsuag ntsia, Ntsuag lub taub twb npau npau qhov cub, rab ciaj twb liab liab, lub rab niag rauj twb liab liab hauv qhov cub lawm. Ces Ntsuag xav zoj tias, Ua cas cov me npawg no thiab cov muam no tej tus yuav me me zoo zoo nkauj ho ntiv tes mas liab plaim ho tsuas tias plaub hau mas ntev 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 pog nram npwg loo nram pob tw ho tej tus me nyuam ntxhais los zoo zoo nkauj, tej tus me nyuam tub los zoo zoo raug di ncauj liab plaim xwb na. Ces Ntsuag txawm tias, Ab, niam tais poj dab hais li ntshe cov no ntshe tsis yog neeg, ntshe yog poj dab tiag, ntshe yog poj ntxoog tiag. Ces nyob ib pliag lawv txawm tias, Ntsuag, peb sib nto aub ncaug yom, peb sib tawb peb sib nto aub ncaug. Ntsuag tias, Ab, tos ib pliag tso mas, kuv tseem txaj txaj muag es kuv tuaj deb deb tuaj kuv txaj muag, tos ib pliag tso mas. Lawv tias, Peb sib nto los mas. Ces Ntsuag txawm hlib Ntsuag niag taub tawm los, Ntsuag txawm muab Ntsuag niag taub coj los txhoov ua tej dwb daim ces cov niag poj ntxoog tias, Leej yawm dab, cas koj txhoov txhoov taub na? Ntsuag tias, O, cov npawg thiab cov muam, twb yog kuv tuaj deb deb tuaj, kuv tsis muaj dab tsi rau nej. Nej los tsev los saib kuv, ib me ntsis kuv yuav muab nej ib leeg ib daig es kuv muab faib rau nej noj no. Kuv lub siab zoo zoo es kuv yuav faib nej ib leeg ib daim taub es nej noj. Cov niag poj ntxoog niam tias, Leej yawm dab, peb tsis noj taub na, peb yuav nrog koj nto aub ncaug, peb yuav sib tawb xwb os. Ces lawv pheej yuav sib tawb, lawv tias, Peb sib tawb na, sib nto aub ncaug na. No ces Ntsuag tias, Nto kuj nto. Ces lawv niam nto aub ncaug zom zaws ces Ntsuag niag qhov muag xaws tag nrho ces Ntsuag twb tsis pom kev li. Ntsuag xuas xuas tau daim taub tib cuam tus, ua cas tus quaj kiag ib suab khiav tib cuam rau tus, tus quaj kiag, khaws nkaus ib daim cuam tus pem, tus pem kub tus pem tus quaj vau hlo, khaws nkaus ib daim cuam kiag tus nrad, tus nrad kub vau hlo lawm. Ces lawv hais tias, Ab, leej yawm dab, peb so tso yom. Ua cas koj yuav keej luaj? Peb tsis yeej koj, peb so ib pliag tso nawb. Ces cov niag poj ntxoog txawm xav noj Ntsuag lauj, ces niag poj ntxoog txawm hais tias, Leej yawm dab, zaum no peb sib de yom. Koj tuaj deb deb tuaj, cia peb sib tawb peb sib de yom. Ces Ntsuag tias, Ub, so ib pliag tso mas, kuv tuaj deb deb tuaj kuv tseem sab sab na, tos ib pliag tso. Lawv tsis tseev li, Ntsuag ntsia Ntsuag rab niag ciaj twb liab liab hauv qhov cub na. Ces lawv tias, Peb sib de sib de na. Ntsuag tias, De kuj de. Ces lawv cev tes zom zaws tuaj de Ntsuag mas de kiag qhov twg doog kiag, de kiag qhov twg los ntshav kiag. Ces Ntsuag mas niam quaj suab tu pes ntees ces Ntsuag mam li vuag zog Ntsuag rab niag ciaj, tais nkaus tus, tus nrhai daig nqaij quaj las khiav, tais nkaus tus pem, tus pem quaj ib suab vau hlo lawm, tais nkaus tus nrad, tus nrad quaj ib suab vau hlo lauj. Ces cov niag niam tais poj dab cov niag poj ntxoog vau vau tuag yuav tas ces ib niag tias, Ab, leej yawm dab, peb so tso, rau qhov koj keej na. Koj sim saib peb cov neeg koj de ntawd lawv twb vau tas ntawd na, lawv twb tsheej tsheej ko taw lawv twb yuav tuag na, peb so tso na. So ib pliag ces niag Ntsuag hais tias, Nej hais tias nej yuav de no peb kuj sib sib zog de ces peb rau rau siab de xwb. Lawv tsis kam, tias peb tsis kam os. Nyob ib pliag lawv yuav muab niag Ntsuag ntaus na. Zaum no mas lawv ntaus niag Ntsuag mas yog niag Ntsuag swb ces Ntsuag tuag na, tab sis lawv yuav muab niag Ntsuag ntaus ces lawv tias, Leej yawm dab, zaum no peb sib ntaus na, koj heev hwv koj de peb cov neeg twb vau tas tuag tag lawm na, lawv tsheej tsheej ko taw lawv tuag tas na. Zaum no peb sib ntaus na, koj yeej peb ces koj coj peb cov nyiaj cov kub, peb tej nplhaib nyiaj nplhaib kub, peb tej ris tsho tshiab tshiab no, peb tej qoob tej loo no mus na, mus ua koj li. Ho yog peb swb koj, koj swb peb, peb muab koj coj los dua noj hmo no, peb muab koj tua kiag los noj ntxuag cawv hmo no ntag na. Koj heev heev lawm, koj muab peb ntaus tuag tag lawm, zaum no peb sib ntaus na. Ces niag ntsuag hais tias, tos ib pliag tso mas. Ntsuag ntsia ntsuag rab rauj xwb liab liab hauv qhov cub lawm ces, o, lawv yuav ntaus xwb. Ntsuag tias ntaus kuj ntaus. Ces lawv rho qw zom zaws tim tej tuaj lauj. Tus mas tus nqa qws li cas los ntaus ua ntsuag ntxeev pes hlo lauj. Ces ntsuag vuag zog ntsuag rab taus, ces tib tau tus pem tev the dag nqaij vau hlo, tib tau tus nrad tev the dag nqaij vau hlo, tib tau tus saud ua nws tev the dag nqaij vau hlo ces cov dag poj ntxoog tuag tag lauj, tshuav ob tug niag xwb lauj. Ces ib niag tias, tij laug, wb tsum os, nws heev heev, zaum no peb tuag tag lawm na, tsuas tshuav ib yav lawm saum ntuj no. Ces nim no ntsuag tias, ua, saum ntuj sai, kuv tus tij laug nyob saum ntuj hos. Kuv tus tij laug mas keej tshaj os, loj siab zoo nraug tshaj kuv, keej tshaj kuv na. Yog nej mus txog saum ntuj nej yuav tuag tag na. Ces ib niag tias, yog li no wb txhob mus saum ntuj yom, wb nkag kiag hauv av ces nws caum tsis tau wb mas no. Ces niag ntsuag hais tias, hauv av, hauv av kuv txiv nyob hauv os, kuv txiv twb mus ntev ntev rau hauv lawm. Cov tes taw no thiab cov txuj ci no twb yog kuv txiv qhia kuv tij laug wb ntag. Nej mus hauv mas nej haj yam tuag, nej yuav tsis tshuav noob lawm, rau qhov kuv txiv nyob hauv ces yog nej mus hauv ces kuv tso xov rau kuv txiv ces kuv txiv nrhiav nej ces ntaus nej ces nej tuag tag, nej tsis tau ua poj ntxoog tsis tau ua neeg nyob lawm os. No ces muaj ib niag tias, ua yog li no, tsob niag ntoo tid muaj lub niag qhov na, tsuag tsuag wb mus nkaum tid. Nkawd txawm nkag ceev ceev mus nkaum kiag tid ces ob niag poj ntxoog nkag kiag mus nkaum tid ces nws tias, neb ntsia, yog tias pom pom kev no ces qhia kuv es kuv de nplooj tsaws es neb thiaj tsis pom kuv es kuv thiaj tsis tau ntaus neb es neb thiaj tau ua poj ntxoog nyob nawb no ces ob niag poj ntxoog nkag rau hauv ces ntsuag mus txua ntsia tsuag tsuag los puj rau tsob niag ntoo ces ntsaws nkaus rau ces cov niag poj ntxoog tuag tas lauj. Ces ntsuag mam ntsia na has, ab, cas cov niag poj ntxoog tuag tas es hnub nyuam qhuav qaij xwb. Ntsuag tias, ab, ua cas thaum kuv ntsib niam tais poj dab yog sawv ntxov, ua cas kuv los ib pliag twb tsaus ntuj lawm, tsam no es ho hnub nyuam qhuav qaij xwb. Ntsuag xav xav ces ntsuag tias, o, ntshai kuv yuav muab tim tej roob tej hav me pob kws niag me nplej niam siav siav daj vog tsis muaj neeg ntais, qaib npua quaj zig qees tsis muaj neeg pub. Ntshe kuv yuav muab lawv cov nees no cab lawv tej qaib tej npua, kuv yuav thauj lawv tej nyiaj tej kub tej ris tsho no mus rau kuv es kuv yuav mus ua kuv lub neej, niam tais poj dab yuav tsa kuv ua neej no ces kuv txom txom nyem ces kuv mus kuv lawm es kuv yuav sau nra kuv yuav mus kuv lauj. Ces ntsuag txawm cab qaib cab npua cab nyuj cab twm ces ntsuag txawm mus lawm lauj, ntsuag rov qab teb chaws Nplog lawm os. Ces kuv zaj dab neeg hais los tso tseg li no xwb nawb. Ua tsaug rau nej sawv daws os.